Costan is muna seaca bad bun an swalaíonn seo. Wow. Tá cinehhain ionta áitiúil dar bhainneam an SS Atlantaigh. So chuaigh an bad sin síos do bhliain 1970, bhí ceithre chéad seaca chuig duine bhord, chum maiith le 3,200 barraí ór. Tar éis sin bhí an tomadóirí ag dul síos chun na barraí ail, ach sa lá tá nniuhann tá fós 22 barraí ór síos an sin, agus tá gceacinn thart fa €500,000. Is bedála do chuid aibre an seo airímhaid? Is éhín le me obair an seo. Bhí mé seo or bhí mé ág, so bhí aithneal go mar an sean comedy solas agus ceith mé lán am hart an seo. Nuair bhí tú anmheag? Nuair bhí hart fa 5 léon díis, agus is éhín le an airge le ceith mé chuid móda má am ag éiscarat agus rudí mar sin, so tá an airge ar bháil hart an seo.